Ati mbaru ba mubunge Susan Mwindu ni berekeretie kiara athingati ba mubunge wa Maara Kareke Mbiuki ni kugira Mwindu kaita ka ndiunga, Ruto kaita karerwe kanya kwaria. Kuri kibaminitie Mbiuki ni mirandi ya witi na mbere kwithira bakiuga nilitite bunene ndene ya gicio kiu. Ntugu ithanthatu nyuma ya ndiunga mutongoria mugongo Ndagitari William Ruto ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi na nkinya kiri gicigo mbunge kia Maara, agwati mbaru ba mubunge Susan Ngugi wa Mwindu bariuga ata antu ba Maara baugire Mwindu ntugu inu. Itwairite ma TV na twona mauntu maingi mono, na twona bambiririe guntu gugwitwa na bwa Marimanti, beja atongoria gutaoneka mbaara nau kunthe baumite, beja Kadwana, beja batwika bo guti mbaara irio, bagukinya Kiega Nguru, nio mbaara yonekire. Wa buria mutongoria wetu amenyeretie ugwitwa Kareke, nobu arurire. Kwogu riu gunsi ju antu bakwaya, kanda jugira muntu, menya ikaugira muntu be eja kwenu, lakini nawe ukari kuria kuromba kura kwaba muntu uu nwe akuugirwa. Kiathoni giki mubunge Mwindu aremirwe kwaria akunenkerwa kameme i mutongoria wa mugongo. Kirindi kiria kiari bantu au kiramukira na nkinya kumugira na nyuma ni kuremwa ikwiguika na nkinya kuremwa kwaria. Mister President, wakati ulikuwa hapa, nilikuomba civil registry ya hapa Maara, na ishaletwa, iko mpaka na maofficers. Hata hii Huduma Center nilikuomba na imekuja. Saizi tunaomba utufuatilie land registry. Land registry ziambatane na kotini ikuje mpaka hapa. Nashukuru sana. Kuringana na agwati mbaru baba bariuga antu ba Maara tibo baugire mubunge Mwindu, indi i gikundi kia agwati mbaru ba mubunge Kareke Mbiuki kiria kiari bantu agu. Gankwira mama Susan pole mono niuntu bwa kuriwa Maara, na pole mono Maara, titi twakurudire bu, ka kuri muntu uria wiidaga mitini iguru, indi ni nkumenya ni nkuaga u kagita gaka ni nkinyu ndi. President aukinya aa Kiega Nguru, gwatwikire Susan na nwe urombete huduma iu amiromba maita ta mathatu ugu akiriraga o, gwatwika Susan atiaria. Antu ba Tharaka, ana bona mbaara ikirua Maara, ti antu ba Maara bonthe bakurua. Ni antu banini mono bakurumwa, bakaruithia mama. Kwogu butigatumenetie ata antu ba Tharaka. Mutharaka airiwa ni Kareke na antu bae bathatu begano nagu ugu. Thaa ino riu, guti sakramenti ya umiriria. Ni turacanukire, na ni twagwatire kainya riu. Amwe na bubu baraithukira mubunge Mbiuki nontu bwa barabara ya Keria Magutuni mwanka Kathwana iria ituritie mathina kwa mianka. Ruto no auge, Ruto erwa i mwega akiuga. Nukwelewa? Lakini mheshimiwa benwe, nwe aruta mbia, meuko atumite muguto wa side pocket, meuko ta bote. Ekagira ku cionthe. Gatara ugicindwa ni Pato ii, Pato agekira barabara mbega uria Makutano. Ana antu bakari bakambiria kwiririria nao. Kareke nwe na miaka 20 na Patrick we ena miaka, nindi athiite miaka 10. Kareke utikwona ubu ite uria wicirie wiuria atiri, uri ku gwe? Ino barabara ikarite akagita kaingi mono. Mwanka Pato athondekera Chuka Igamba Ng'ombe bwao. Ta antu berurie nkubegwira kiao. Ni tontu gukeja kwonekana ajali nau, bo bationa ngari kwimana nau. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Maara, mbitagwa Martin Mugambi.